अम्पि विधानसभा आजक थाइनि बिसिंखौ खबजाक याखरै काबिओ गोबांमा जरारम्बुइ काइसा जायजर नांगै तंमानि अबुनि यागुलो आमचाइनि हदा अकनातै सिनाय नुगनाय लुकुरकनि सानमुं बाय हापांनि चुबाबुंबाय काइसा जायजरनि सेबसाब ख्लाइनानि याप्रिना हालजाकमानि फियाबा जमसाके तानि बागै बा तामु उंगै बा 2012 बिसिओ ओ सामुं o jaijoni samung tangui tongmani muthagi rijakmani phiaba tabuk ompi bidansabha achuk thaio tipramothani MLA Pathanlal Jomatia MLA ingmani yagulo kwbangma pressure rimani yagulo o jaijonno swnamnani yapri nadi nahardi oboni yagulono SDO te dalbidal hapangni adongrokno o lama hayakeba o jajorno slamnani bagai tui phunukmani bagai tamo o jajorno slamnani yaprina harjagui tongo 12-13 bosorni yagulo haino hai amtikhe tabuk jajor slamjakmani yaprina harjakmano tini phainai phaika amchaini MLA Pathanlal Jomatia amtikhe kwbangma salni yagulo tabuk haino hai o jajor mannan thangui tongmani bai hayakeba bongni imang sumungjaknani thangui tongma bai amchaini lukurokni tabuk belai kheno khatung khaja angjak tabuk o amchaini lukurok jotono sari kaha tei chini media friends ong hambai tini seng yakrai kami kaisa bridge construction cholai tongo kwbangma bisirogui o kamini borok rok demand khaimani bisingtui borokni chai tongmani bisingtui parani leaders rok parani somajni borok rok somajpoti rok chaudhuri rok joto palmi logi borok chai tonglaimani bisingo 2013 go o bridge malai jabe borok khatung khajake o bridge sagatini tinile mahinai sinai borok ji imang nugmani 2013 ni pore ekhane totally stop thangka pray 10 years dos ang jokhon kotal MLA hapara hafaile hangkene ang tabok 9 bosor sorry 9 mas ang tongo ompi nogor kotal MLA ngai phaimani yagulo chini executive engineer malai kha tei chini SDO chini borongana sena choron jomatia bono to bogoro barbar visit khaipekha visit khaimani yagulo sakagori pur horokha officially pathokha এরপরে এখানে খবর মাখা আগেনি সিমিয়ামো সামং যেহেতু অর্ধেকে চেংজাক বা খাইফেসিনাই বরক হংখাইছি गोबांमा जों निउज चैनल लगे बरक खामो तानि बां खाइजा गैया आनि साकबाय थां बां प्रिपारेशन नाजाक जदियामो ब्रिज मा आदां मादांखा तांगै जे कन्ट्राक्टर तांगैखा तंनाय बनि बुमंगतै विधान सभा को बुमंग आं क्वेश्चन प्रश्न जमा रगै बनि बुमंगतै आं एसेम्बली को कक सालायनाय जमानि बाङै बो खाइया chini SDO executive no tobogoi visit mar khaipekha news rogo rokha boni bisingo department ni borok no jeamoto NBCC agency borok samung mamon yagulo kasar mazaro pray 10 bosor ba thakjak engkha officially report jokhon sokha borok mago sekha u samung no complete khairosne hi borok semane bisingtei tini chini yakhrai kamini borok rok o amchaini maya ganang kha ganang lukurok ini borok bridge kotal magani digi thangui tongo pray tangjagui tongo naito thokhe bonono tini ang surprise kaise visit khaini phaimani visit khaithani go ani loge go togoro kamini okra chakra rok yang birisu bura rok tongjabai ge ani ma phani soman ani babani soman ani susuni soman no tongjabai ge teichini leaders rok tongbai ge jottono tini niu visit borok bo phaigei ano logero phaikha borok no hakchangma hambai ma yaphago tei okra no khulumung yaphago